Паян патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалли хушма тапхӑр пуҫланчӗ. Хальхинче иртнӗ ҫулсенче шкул пӗтернисен, ют ҫӗршыв ҫыннисен, уяма тивӗҫлӗ сӑлтава пула экзамен тытайманнисен пӗлӗвне тӗрӗслеме май пур. Чӑваш Енре экзаменсен иккӗмӗш тапхӑрне 2000 яхӑн ҫын хутшӑнӗ. Спорт хыпарӗсем патне куҫар. Каратэ енӗпе Европа чемпионӗсем Шупашкар пуҫлӑхӗпе Леонид Черкесовпа тӗл пулчӗҫ. Ҫак ӑмӑрту тӗп хуламӑрта иртрӗ. Раҫҫей команди пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илме пултарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем хушшинче чӑваш ачисем те пулчӗҫ. Европа чемпионатне тӗрлӗ ҫӗршывран виҫҫӗре яхӑн спортсмен килнӗ. Икӗ кунта тӗрлӗ ӳсӗмре медальсен 164 комплектне выляттарнӑ. Раҫҫей командин пухмачӗнче 43 ылтӑн медаль, вӗсенчен саккӑрӑшне чӑваш спортсменӗсем ҫӗнсе илнӗ. Паллах, вӑл мана савӑнтарать. Хам республикӑран ҫавӑн чухлӗ ача, Европа чемпионӗ пулма пултарчӗҫ. Вӗсем хамӑр тӑван ҫӗршывра, Шупашкар хулинче пулчӗҫ. Вячеслав Тимофеев Раҫҫей каратэ федерацине ертсе пырать. Вӑл ҫак спорт тӗсне аталантарассишӗн сахал мар вӑй-хал хурать. Леонид Черкесов унӑн ӗҫне тав ҫырӑвӗпе хакларӗ. Ҫапах та тӗп геройсем ӑмӑртура палӑртнӑ спортсменсем. Вӗсем ҫак тӗлпулӑва тренировкӑсем хушшинчи кӗске тӑхтавпа усӑ курса килнӗ. Халь ҫамрӑксем каратэ енӗпе тӑххӑрмӗш тӗнче кубокне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл юпа уйӑхӗнче Аргентинӑн тӗп хулинче Буэнос-Айресра иртет. Вӑй-хал ҫителӗклӗ теҫҫӗ ҫамрӑксем. Ытларах ҫул укҫи хаклӑ пулни пӑшӑрхантарать вӗсене. Паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Черкесов Леонид Ильич вӗсене йышӑнчӗ, чыс турӗ. Паллах, вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Ачасем пурте савӑнчӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсен пултарулӑхӗ, вӗсен паттӑрлӑхӗ вӑл хӑйсенче кӑна мар, вӑл ӑна шутлаҫҫӗ хула пуҫлӑхӗсем те, халӑх та пӗлет, вӑл вӗсемшӗн питӗ кӑмӑллӑ. Тӗлпулура Шупашкарта кӗрешӳ спорчӗ вӑй илсе пынине палӑртрӗҫ, ятарлӑ спорт комплексӗсем тумалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.